أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه Kimdir ki Allah'a karzı hasena borç veren ki Allah-u Teala onu çok kat çoğalsın ve Allah-u Teala rızkı hem kabz eder hem de açar ve siz ancak ona döndürüleceksiniz. Bu ayet-i kerimede Yüce Allah'a borç vermekten bahsedilmiştir. Onun anlamı bu değil ki el-iyazu billah. Yüce Allah insan parasına muhtaçtır ve kendi ihtiyaçlarını gidermek için borç istemektedir. Borcun genel bir anlamı vardır. Biz alışverişte bunu kullanıyoruz. Birisinden borç alındı ve ona geri verildi. Fakat onun lügvi manası, lügattaki mana iyi yahut kötü karşılık vermektir. Burada bunun anlamı şöyle olacak. Kimdir Allah-u Teala'nın yolunda harcayan ki Allah-u Teala onun en iyi mükafatını kendisine versin. Onun için nerede Allah-u Teala için harcamak yahut ona vermek için vermenin sorusu ortaya çıkıyorsa şu sebepten dolayı ki Allah-u Teala o işi yapana en iyi şekilde mükafat verir. Yani eğer Allah için harcıyorsa, Allah-u Teala veriyorsa, Allah-u Teala onun en iyi mükafatını, karşılığını verir. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde özveriden bahsedilmiştir, mal özverisinden bahsedilmiştir. Ve Yüce Allah'ın dini uğruna yahut Allah-u Teala'nın mahlukatının iyiliği uğruna harcamayı Allah-u Teala için harcamaya eşit tutulmuştur. Ve Allah için harcanan şey zayi gitmez. Aksine bu öyle bir borçtur ki onu Allah-u Teala çok kat çoğaltarak geri verir.
Onun için birisi anlamasın ki Allah-u Teala bir borca muhtaçtır. Allah-u Teala kendisi Allah'tır. Bütün cihanı yetiştirendir ve verendir onlara. Başkasına muhtaç değil o. Her ne zaman kendisi için borç kelimesini kullanırsa anlamı şudur: benim yolumda harcayınız ve benim birçok mükafatı elde edenler olunuz. Kimdir ki bana borç versin? Bu soru sorarak şuna dikkatimiz çekilmiştir. Kimdir benim yolumda para harcayarak benim birçok mükafatıma nail olsun ve olmaya devam etsin? Ve daha sonra izah etti bizzat kendisi: ben sizin bu borcunuzu kendimde tutmak için, kendi ihtiyacım için istemiyorum. Size kaç kat çoğaltarak vermek için size söylüyorum. Ya sizden borç alıyorum ve söylüyorum onun için. Eğer benim dinim uğruna, benim mahlukatımın iyiliği için harcarsanız çok kat çoğaltarak ben onu size geri ödeyeceğim. Ve kard-ı hasene kelimesini kullanarak şunu dahi beyan etti: siz kendi niyetinizle ve isteyerek bunu harcarsınız. O zaman böyle bir borç Allah-u Teala'nın yolunda olacak. O sizin tarafından borç olacaktır. Ve Allah-u Teala dahi onu çok kat çoğaltarak geri verecek. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir meclisinde bununla alakalı olarak beyan ederken bir yerde şöyle dedi: Allah-u Teala borç istiyorsa ondan şu murat olmuyor ki el-iyazu billah Allah-u Teala muhtaçtır ve muhtaçtır o. Onun ihtiyacı var. Öyle düşünmek dahi küfürdür, kafirliktir. Onun anlamı şudur aksine: mükafatıyla geri vereceğim. Yani çoğaltarak geri ödeyeceğim. Bu bir yoldur. Allah-u Teala kimin üzerinde lütfetmek isterse. Sonra bir seferinde Hz. Akdes Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor: bir ahmak diyor ki man zellezi yukrizullaha karzan hasanan, kimdir Allah'a borç veren? Bunun anlamı şudur: güya el-iyazu billah Allah açtır. Ahmak bilmez. Böyle söyleyenler ahmaktırlar. Ahmak anlamaz. Bundan aç olmak nereden çıkıyor? Kard-ı haseneden bahsediyorsa bana verin. Bundan neticesi ne de çıkıyor ki Allah açtır. Burada karzın anlamı aslında şudur ki öyle şeyler ki o geri verilmek için söz verilir. Karz borç geri vermek için olur ve söz verilir. Bununla itiraz eden iflas kelimesini anlamını, fakirlik kelimesini, Allah-u Teala'nın ihtiyaç kelimesini kendisi tarafından beyan eder. Allah böyle dememiştir ki ben acım, iflasa uğramışım, onun için bana verin. Kendi zatım için ben onu harcayacağım. Evet, elbette kendi kullarım için diyor Allah. Benim kullarım aç olurlarsa onlara verirseniz, onlar üzerinde harcarsanız demek ki benim üzerimde harcamış olursunuz. Diyor ki burada borçtan murad şudur ki kimdir Allah-u Teala'ya ameli salih versin. Allah-u Teala onun mükafatını çoğaltarak verir. Hangi amel salih olursa olursun Allah için onu yaparsanız Allah onu çoğaltarak geri verir. Yalnız paradan bahsedilmiyor. Ve diyor ki bu Allah-u Teala'nın şanına uygundur bu.
kulluk silsilesi Rab oluşuyla varsa onun üzerinde düşünmekle bunun anlamı açık olarak insanın aklına geliyor. Çünkü Allah-u Teala bir iyilik olmadan, dua olmadan ve iltica olmadan ve kafir ve mümin arasında fark gözetlemeden herkesi rızık vermektedir. Herkesi beslemektedir. Birisi kafir midir, mümin midir ona bakmadan ve kendi Rab oluşunu ve Rahman oluşunun feyziyle herkese feyz vermektedir. O zaman birisinin iyiliğini nasıl zayi edecek? Bir iyilik olmadan, bir iş olmadan hepsini besliyor ve ona veriyor. O zaman birisi iyilik yaparsa, ameli salih yaparsa onu nasıl Allah-u Teala zayi edebilir ve onun mükafatını vermesin? Bu nasıl olabilir? Onun şanı şudur ki men ya'mal miskala zerratin hayran yarah. Her kim zerre kadar iyilik yaparsa onun mükafatını dahi verir. Ve her kim kötülük yaparsa zerre kadar onun cezasını dahi görür. Borcun anlamı budur. Bu ayetten bu anlaşılır. Çünkü asıl anlam bundan şu oluyordu ki bunun için denildi ki man zallazi yukrezullaha karzan hasanan ve onun tefsiri bu ayette mevcuttur. Men yamal miskala zerratin hayran yarah. Her kim zerre kadar iyilik yaparsa Allah-u Teala onun mükafatını verir, karşılığını. Kısacası Yüce Allah'ın dininin yayılması için, mahlukatın hizmeti için mal özveride bulunmak dahi büyük bir iyiliktir. Ve Allah-u Teala onu mükafatsız bırakmaz. Başka yerde Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala bundan zikretmiştir. Mal özverisi konusunda cemaat üyelerinden daha fazla, daha iyi kimse bilemez. Her tabakanın Ahmedisi'nin kişisel tecrübesi vardır. Allah-u Teala'nın uğruna, Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için onun yolunda harcamak, kalba huzur veriyor. Aynı şekilde maddi olarak binlerce insan bu tecrübeden geçiyorlar. Hayret verici bir şekilde Yüce Allah için verdikleri parayı geri öder. Öyle birçok Ahmedi vardır. Yalnız özveride bulunurlar. Adına özveride bulunurlar. Ve yalnız istekleri şu olur ki Allah razı olsun. Onun kalbinde asla bir düşünce dahi olmaz ki bunun mükafatını alacaklar dünyada. Karşılığını dünya malı olarak. Ancak Allah-u Teala buyuruyor, ben ahsen şekilde onu ödeyeceğim. O ödüyordur. Geri ödüyordur. Bazı öyleler vardır ki kötü duruma rağmen özveride bulunurlar. Ve umarlar ki Allah-u Teala onların kendi ihtiyaçlarını şu yahut bir şekilde mutlaka giderecek. Ve Allah-u Teala onların bu umidini dahi tamamlar. Ve onlar dahi hayret içinde kalırlar. Nasıl Allah-u Teala ihtiyacı giderdi. Fakat şart şudur ki iyi niyetle Allah-u Teala'nın rızası uğruna özveride bulunulsun. Ve özveri ve bunun için geri kalan buyruklar ve iyilikler dahi yerine getirilsin. Bu değil ki yalnız mar verildi ve de dedi ki ben bu büyük iyilikte bulundum. Diğer görevleri dahi yapmak dahi gereklidir. Yalnız bir iş sahibi için yalnız şu niyetle mal harcasın ki bunun mükafatını alacağım. Bunun kârını. Allah'a verirsem kârını alacağım. Her neyse ben şu anda bazı kimselerin kişisel olaylarından bahsedeceğim. Onlar Allah-u Teala'nın bu buyruğundan feyiz buldular. Öyle çoklukla
olaylar vardır ki haliseten onlar Allah için özveride bulundular ve hayret verici bir şekilde onların ihtiyaçlarını Allah-u Teala gidermekle kalmayıp aksine çoğaltarak onlara geri verdi. Birçok kimseler vardır. Şuna dahi aldırış etmediler. Kendilerinin ve çocuklarının açlığını nasıl giderecekler? Fakat birkaç dakika içinde Yüce Allah ondan daha fazla onların açlığını gidermek için onlara mal verdi. Onların da var olandan daha fazla verdi. Ve böylece bu onların imanını daha kuvvetlendirdi. Onların imanını daha onu çoğalttı. İşte bunlardır Allah-u Teala'nın rızasını elde eden kimseler. Onların birçok örneği Ahmediye cemaatinde bugün biz görüyoruz. Günün Nokri'nin başı ve müballik in charge bir olay yazmıştır. Diyor ki o benim Vakfe Cedid konusunda geçen senedeki hutbemi camide okudu. Ben mal özverinin önemini beyan ettiydim ve bununla alakalı olarak Hz. Akdes Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iktibaslarından bahsettiydim. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam o iktibaslarda Allah-u Teala ulaşmanın 5 yolundan bahsetti ve onlardan bir tanesi cihad bil maldan bahsetti. Mal ile cihad etmek. Ve buyurduydu ki bir kalpte iki sevgi birleşemez. Yani mal sevgisi dahi olsun ve Allah sevgisi dahi olsun. Bunlar birlikte olamazlar. Ve ayrıca bazı olaylarından bahsettiydim. Genellikle okuyorum mal olaylarının mal özverisinin iman verici hadiseler. Diyor ki Cuma namazından sonra fakir ve ihlas sahibi bir Ahmedi Musa Kaba cebinde ne kadar para varsa ihlas ile Vakfe Cedid fonunda harcadı. Daha önce çandasını verdiydi. Sordum ne kadardır? Dedi ki cebinde ne varsa hepsini çıkarıp verdim, siz sayın. Ben Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmek için verdim. Sayarak vermedim. Sayıldı. 85.000 frank para vardı. Ona denildi ki bu biraz para al, kendi evine dahi gideceksin. Hepsini cebinden çıkardın verdin. Senin cebinde kira dahi yoktur. Dedi ki sen dinlemedin mi? Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur. Bir kalpte iki sevgi aynı anda bulunamaz. Onun için bugün Allah-u Teala'nın sevgisiyle beni yaşamama izin verin. Ve böyle diyerek evine geri döndü. İşte bu manzaralardı ki bunları görerek Müballik Bey dahi yazmıştır. Kalp Allah-u Teala'nın hamdiyle doluyor. Ne ilah sahibi cemaattir ki Allah-u Teala onu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a vermiştir. İnsanlar hutbeler dinliyorlar ve dinliyorlar derler ki evet biz dinledik. Fakat bu derinlikle bunu not etmek. Mesih Maud Aleyhisselam demiştir iki sevgi kalpte bulunamaz. O zaman olamaz ki benim cebimde mal olsun ve onun sevgisine sahip olsun. Hemen amel etti. İnsanlar diyorlar ki biz anlayamadık. Budur derin bir şekilde bir şey anlamak ve ona göre amel etmek. Ne hayret verici mal ileri sürme manzaralarıdır. Bu da biat şartlarına uygundur. Her durumda Allah-u Teala ya vefa sözünü tamamlayacak. Şikayet etmeyecek. Bu özverinin mutluluğu oldu. Mutluluk hissetti. Vefa ile özveri için hazırdır. Bizim muhaliflerimiz derler ki biz cemaatin ismini sileceğiz dünyadan. Kimdir? Allah-u Teala'ya böyle seven
ve vefa edenleri silebilsin. Allah-u Teala böyle sevenleri kendisine yapıştırır ve düşmandan asla adı dahi bilinmez düşmanın. Ahmedi cemaatinin Fransa'nın bir bayanı, bir Denver hanım var. Belli bir müddet önce biat ettiydi. Çok zorluklarla baş başadır ailesiyle birlikte. Diyor ki ben mal özverisinde bulunmalıyım. Tehrik-i Cedid olsun, Vakf-ı Cedid olsun, cami fonu olsun. Daima para vermeye çalıştım ve çandanın bereketlerini kendi gözlerimle gördüm. Diyor ki bu sene ben Vakf-ı Cedid'in çandasını verdim. Durum böyleydi ki ben iyi iş için uzun zamandan beri çaba sarf ediyordum ama iş bulamıyordum. Diyor ki çanda verdiğim gün Vakf-ı Cedid çandasının 10 dakika sonra telefon vasıtasıyla büyük bir şirket tarafından bana bilgi verildi. Onlar içinde yarında ben iş buldum diye bana haber verdiler. Diyor ki bu çandaları vermekten hemen sonra özellikle Vakf-ı Cedid'in parasını verdikten sonra iş bulmak şüphesiz Allah-u Teala tarafından büyük bir nişandır benim için. Bir dini bir alamettir. Kazakistan'ın muballiği yazıyor. Cemaat muballiği. Lokal muallim eşi birkaç sene önce biat ettiydi. Bu sene 60.000 tenge lokal para var. Tehrik-i Cedid ve Vakf-ı Cedid yarı yarı verdi. Beyan ediyor ki bu parayı verdikten bir hafta sonra 70.000 tenge geri aldım ki ben onu asla beklemiyordum. Allah-u Teala'nın yolunda mal özveride bulundum ve Allah-u Teala 10 kat çoğaltarak onu bana geri ödedi. Bazı kimseler derler ki bize karşı niye bu muamele yapmıyor? Biz onu yapıyoruz. Bize karşı bu muamele yapmıyoruz. Onlar istiğfar etmelidirler. Ve kalplerini araştırmalarıdırlar. Bu özveri zamanında onların niyeti haliseten Allah için özveri miydi? Eğer idiyse o zaman şikayet olamaz. O zaman mutlu olmaları lazım. Allah-u Teala özveri yapmalarını nasip etti. Allah-u Teala vermeliydi. Nasıl verecek? Verecek. Bugün değil yarın verecek. Fakat niyetleri şu olursa o zaman şikayet dahi olur. Namazlara dahi yük olur onlar için. Kötü niyetle yaparlarsa. Moskova'nın bir dostu var Abdurrahim Bey. Diyor ki orada iş konusunda daima ben şanssız kaldım. Her nerede iş buluyorsam orada maaş o kadar az oluyordu ki ben geçinemiyordum ailem. Bir sene bir ayının maaşı dahi verilmedi. Fakat daha sonra Allah-u Teala öyle lütfetti ki benim maaşım çoğalmaya başladı. Ben anladım ki bu Allah-u Teala tarafından bir işarettir. Çanda mutlaka vermeliyim durmadan. Ben çanda vermeye devam ettim. Ne kadar çanda varsa verdim. Aralıksız olarak. Bu para vermek neticesinde Allah-u Teala lütfetti. Ve öyle bir iş bana teklif edildi ki 2 seneden beri ben onu bekliyordum. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla şimdi çanda dahi verebiliyorum. Ve özellikle şu idraka sahip oldum ki çandalar müstakil bir şekilde vermeliyim. Allah-u Teala böylece insanın gelirini çoğaltır ve onun gelirini müstakil olarak ona verir. Ve diyor ki ben Allah'a çok şükür ediyorum ki çanda verenlere benim de katılmama nasip etti bana. Sierra Leone'da ben bir muballik var. İftihar Bey diyor ki Vakf-ı Cedid'in çandasını elde etmek için değişik cemaatlere turda bulundum. Cemaat ahalisine dedim ki çandanın önemi konusunda anlatmakta bir tembellik davrandık. Tehrik-i Cedid zamanında ben ilan ettiydim ki Sierra Leone'da çok yetenek var, imkan var.
Eğer isterlerse iyilik yapabilirler çandalarında. Bu mesajı alarak cemaatlere gittiler ve dediler ki Emirül Müminin Halifetül Mesih'in bu mesajı var. Sierra Leone büyük ve eski bir cemaattır ve cemaat üyeleri özveri için hazırdırlar. Tembellik varsa görevliler tarafından tembellik oluyor. Diyor ki bu mesajı dinledikten sonra cemaat üyeleri bir coşkuya girdiler. Ve yalnız Vakfe Cedid'in çandalarını vermekle kalmayıp diğer çandalarda dahi onu dahi çoğaltarak verdiler. Bir yer var 18 aileyle biz irtibata geçtik Newton yerde. Onun neticesinde 1300.000 hemen aldık. 300.000 bir günde talebeler verdiler ve 200.000 daha fazla çoğalttılar öğrenciler. Bir kız Newton'da Muslime Vafona 50.000 liyon verdi ve dedi ki bunun için Halifetül Mesih'in huzuruna dua rica edin benim için. 5 öğrenci bana anlattılar. Çaba ücret aldılar. 50.000 liyon Vakfe Cedid için verdiler. İşçilik yaparak. İşte bunlardır. Ki halifenin emrine lebbek diyenlerdir bunlar. Hiç asla görüşmedik. Karşılıklı oturmadılar. Fakat onların kalbinde hilafet sevgisi ve onun onuru vardır. Onun için Allah-u Teala'nın rızası uğruna her özveri için hazır olurlar. Sonra başka bir örneğe bakın. Aynı sevginin Newton cemaatinindir. Diyor ki ben Esba'nın evine giderek çanda istedim ve hutbenin bir iktibasını okudum onlara. Sierra Leone'da üyeler hazırdırlar özveri için. Onun karısı dedi ki çok hissi oldu. Dedi ki doğru söyledi Emirül Müminin Halife Hazretleri. Ve fakat mecburuz ki bugün bizim evde bir şey yok. Daha oturuyorduk ki beklenmedik bir şekilde para geldi bir yerden. Hemen onun dostu vardı, mal sekreterine verdi. Dedi ki bizim için para alın ve makbuz verin. Yine de bakıldı ki saydılar ki 200.000 vardı. Hepsini çanda olarak verdiler ve çok mutmain idi bu para vermekle. Hiçbir şikayet yoktu. Daha kendimize ihtiyaç vardır. Siz bütün parayı aldınız diye düşünmediler. Ben dedim ki evde yemek için bir şeyler alıkoyun. Dediler ki şimdi yok. Gelen parayı biz verdik çanda olarak ama şimdi gerek aldırış etmiyoruz. Allah-u Teala dahi eksiklik bıraktı. Belli bir müddet sonra yine başka bir yerden para geldi. Büyük paraydı ve onlar ev masraflarını buldular. Sonra İngiltere muballik yazıyor. Bir muhlis ihlas sahibi kurbet Beşkik'te oturuyor. Kırgızistan. İngilizistan değil Kırgızistan diyor ki ben 1000 sun vereceğimi söylediydim. Vakfe Cedid için. Kırgız kırınsıdır kursum. Mal bittikten sonra Sadr Cemaat Vakfe Cedid'in önemini beyan etti. Hutbede bizim diyor ki Halifetül Mesih'in eski bir cümenin bir olayından bahsetti. Bizi okudu. Dedi ki ben hemen verdiğim sözü 1000 sumdan yalnız 200 sum verdiydim o ana kadar. Daha ben tamam parasını ödeyememiştim. Benim hasta bir kız kardeşim var. 4.000 hükümet ona veriyor. Ben onun bursunu almak için gittim. ATM'e kart koydum. Orada para vardı. Bir hafta benim annem hükümete mektup yazdıydı.
Biz geçinemiyoruz. Biraz çoğaltın bunu. Ben dedim ki bu para gelmiştir hükümet tarafından. Ancak diyor ki bugün 29 Kasım hükümet tarafından telefon geldi. Bir söze göre 5.000 sum vereceğiz. Böylece 5.000 sum daha elimize geçti. Diyor ki bir çanda dahi verdim. Daha önce harcadıydım. Ondan çıkardım. Diyor ki bu çanda verdiğimiz çanda hemen onun bereketinin neticesidir. Biz anlayamadık. İlk para nereden geldiydi. Fakat bizim hesabımızda vardı. Banka dedi ki sizin paranızdır. Bizim alakamız yok bununla. Bu özveriler imanı çoğaltıyorlar. Tanzanya'nın amiri diyor Zencibar cemaatinden Khair Rushdie var. Vakfe Cedid konusunda hatırlatıldı bu yıl sonunda. Yazdı kendisi. Bu hatırlatma yaptınız. Benim elimde iş yoktu ve para da yoktu. Fakat ben Murabbi Bey'e rica ettim ki benim adamı tam veren, çanda verenlerin listesine yazın. Allah-u Teala mutlaka bana verecek. 2 gün daha geçti. Ben şoför işini aldım ve ilk gün elde ettiğim parayı kendim ve çocuklarımın çandasını ödeyebildim. Diyor ki çanda eda etmek niyetinden dolayı ben iş buldum. Bakın böyle sözlerdir. Bizim imanımız dahi kuvvetlendi. Tanzanya'nın amiri yazıyor. Aringa regionundan Taha Bey var. Beyan etti. Bu sene Vakfe Cedid çandası olarak büyük olağanüstü bereketleri müşahede ettim. Diyor ki Vakfe Cedid'in sözü 600.000 şilin vardı. Kasım'da mal sıkıntıları görerek bana mektup yazdı. Topluca olarak ülke ve iş durumu çok kötüdür. Onun için dua edin ki Allah-u Teala'nın lütfuyla ben Vakfe Cedid'in parasını tamamlayabileyim. Şimdi bu mektup insanlar yazıyorlar bana. Bu dahi kişisel için, ihtiyaçlar için yazmıyorlar. Yazıyorlar şu düşünceyle dua edin ki bir çanda verebilelim. Ondan sonra bazı olaylar olacak. İnsanlar namaz ve teheccüd kılıyorlar ki bir çandaya verebilelim. Kendi ihtiyaçlarını tamamlamak yerine biz daha mektup yazdık. Kalpte bir huzur bulduk. Mutlaka bulacağız. Ya 24 saat geçtiydi mektup yazılı bir referans ile bir iş için bir dost istişare için benim için geldi. Benim yanıma onunla görüştük ki 15 sene önce biz dost idik. Sınıf arkadaşı idik. Diyor ki onun işi için konuştuk. İş konuşmaları. Bir kontrat benim elime geçti hemen. 6 milyon şilin kontraktıydı. Allah-u Teala benim verdiğim sözümden 10 kat daha fazla bana para verdi. 600.000'i 6 milyona dönüştürdü. Ben hemen Vakfe Cedid parasını ödedim. Zencibar'ın mübarek bir dostu var. Cuma Bey. İşi yapıyor. İşçilik. Sebze marketinde. Diyor ki o günlerde arabalar yoktu. Yol getiriyorlar. Mal durumu sıkıntı vardı. Ben birkaç gün teheccüd Allah-u Teala'ya söylediğim dedim. Şimdi bu bir işçidir. Fakir birisidir. Dua etmiyor ki benim ihtiyaçlarım gitsin. Benim karnımı doyurabileyim.
birkaç gün Allah-u Teala'ya çandanın ödemek için dua ettim özellikle. Dua ettim. Şu ki teheccüde kalkarak yalnız şöyle dua ettim ki Allah-u Teala bana güç versin. Ben mal veride geri kalmayayım. Vakfe Cidid'in yılı bitmeden 3 gün önce iş yoktu. Tekrar başladı. Ve 300.000 şiling elime geçti. Onunla ben kendim ve çocuklarımın çandasını verebildim. Zikir etmedi ki biz ben ve çocuklarım çanda verebildiler. Ben biat ettiğimden beri çandadan dolayı Allah-u Teala benim malıma çok bereket vermiştir. Budur bu insanlar. Onlar çanda vermek düşünüyorlar ve teheccüde söylediğim gibi özellikle ağlayarak dua ediyorlar. Yalnız şu ki Allah-u Teala çanda vermeyi nasip eylesin. Bir maddi bir insan böyle bir şey düşünemez. Bu akılsızlıktır diyebilir. Fakat bu maddi insanın gözünde ahmak insanlar öyle kimselerdir ki Allah-u Teala onları sever. Onların ihtiyaçlarını giderir. Çok olağanüstü hadiseler var. Gambiya'nın amiri yazıyor. Güneyde bir köydeki bir bakkal İbrahim Bey büyük bir tacir idi ve insanlar kendi emanetlerini kendisine bırakırlardı. Ve o zaman gayri Ahmediydi. Bazı sebeplerden dolayı hemen parasız kaldı ve emanetlerinden dahi harcadı. Kendi işini korumak için. İşini ve dedi ki ben emaneti geri veremeyeceğim. Gini Konakri'ye gitti. Oradan kaçtı. Ülkeyi bıraktı. Ve 3 sene Gini Konakri'de kaldı. Sonra karar verdi. Mutlaka geri gitmeli. Kalpte iyilik vardı. Karar verdi ki ben karşı koyacağım duruma ve borç yok bu şekilde borç ödemeliyim emanetleri. Köy şefine ve il şefine dedi ki bana bir fırsat verin. Ben geri geleyim. Beni yakalamayın. Ben bütün borçları ödeyeceğim. Şef bu şartla geri gelmesine izin verdi ki çaba sarf ederek kazanacak ve emanetleri geri verecek. Eğer böyle yapamazsa cezaevine gönderilecek. Daha 4 ay geçmişti ki Hz. Akdes Mesih Madhu Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajı ulaştır kendisine. Onu dinleyerek Ahmediye cemaatine katıldı ve çanda vermeye başladı. Durmadan ve mal özverisinde bulunuyordu. Az buçuk veriyordu gelirinden. Allah-u Teala'nın lütfuyla çandanı vermeyle onun işi o kadar bereketlendi ki 2 yılda bütün borcunu ödemekle kalmayıp 200.000 dilasıydı. Kendi evini dahi yaptı ve bakaliyesini dahi hazırladı ve şimdi onun işi eskisinden daha fazla ilerliyor. Kendisi diyor ki bütün bunlar çandanın bereketiyle olmuştur. Avustralya cemaatinin çok diyor ki bu çandanın bereketiyle oldu. Avustralya'nın bir lacna üyesi var. Beyan ediyor. Biz yeni eve taşındık. Durumumuz iyi değildi. Ev dahi benim elimde para yoktu. Ev malzemesini için çanda yılı dahi bitiyordu. Allah'a tevekkül ederek çandayı verdim. Ve maddi bir ülkede yaşayan bir bayandır. Fakir bir ülkede değildir. Dua etti ki ya Rabbi ben muhtaç olmayayım. Benim ihtiyaçlarımı gider. Aynı gün geceleyin diyor ki benim kocam geldi ve bana biraz para verdi. Ve dedi ki bugün ben bunu aldım. Yalnız bana verildi. Diğer çalışanlardan hiç kimseye verilmedi. Bu çandanın parasından 2 katıydı. Diyor ki bu Allah-u Teala'nın öyle bir lütfuydu ki ben hayret içinde kaldım. Ve inandım ki Allah-u Teala kendisi için veren özveriyi asla bırakmaz yardımsız.
Hindistan'dan bir kamera düğünü yazıyor. Nazım Vakfı Cedide ile birlikte biz Kalika cemaatine gittik. Bu arada bir Ahmedi Halil Bey'in evine gittik. 8 sene önce biat ettiydi ve işçilik yaparak geçiniyor. Evine gittik. Onun 10 yıllık çocuğu, 10 yaşındaki bir çocuk Madlal Ali kendi parasını getirdi. Çanda Vakfı Cedid için bütün yıl boyunca topladı. Onu açtık. İçinde büyük para vardı. Çocuğa sordu. Genellikle para çocuklar kendi ihtiyaçlarını satın almak için topluyorlar. Sen niye Vakfı Cedid çandası olarak veriyorsun? Çocuk dedi ki onun anlamı şudur. Allah-u Teala ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve halifeler Allah Teala'nın yolunda mal harcamaktan emrediyorlar. Onun için Vakfı Cedid çandası olarak veriyorum. Budur Ahmedi çocukların terbiyesi. Çocukları böyle düşünürlerse, böyle terbiye olurlarsa bu muhalifler ona ne zarar verebilirler ki? Muhalifler ne kadar çaba sarf ederlerse etsinler. Ancak bu cemaat Allah-u Teala kendi dinini dünyaya yaymak için ortaya çıkarmıştır. Onun için her seferinde Allah-u Teala koruyor ve yardım ediyor. Ve bir nesilden sonra ikinci neslin kalbinde onun sevgisi ve onun gayresini tamamlamak için çırpıntısını doğuruyor. Tanzanya'nın amiri yazıyor. Malawi komşu ülke ve Mamuçi cemaatinden muallim yazıyor. Bir dost İbrahim Bey iş yapıyordu. Bu sene Vakfı Cedid için 5800 Malawiyan Kuvaç'a söz verdiydi. Yıl aslında azar verdi. Aralığa kadar bir borç baki kalmıştı. Ülke durumu yüzünden işi durdu ve o borç alarak parayı verdi. Bir haftada sonra tekrar iş için bir keçi aldı ki onu satarak para kazansın. O kadar bereket aldı ki bütün borcu ödenmiş oldu. Fakirler dahi tevekkül ile, özveri ile çanda veriyorlar. Allah-u Teala dahi lütfediyor. Şimdi durum öyleydi ve öyledir de. Fakat Allah-u Teala onun durumunu düzeltti. Değiştirdi. Malawi'nin cemaati muallimi diyor. Dul bir bayan var bizim cemaatte. Matimba Hanım. Her sene kendi durumuna göre çanda veriyor. Bu sene söz verdi ve yıl boyunca diğer bayanlardan daha önce para verebildi. Para verdiği zaman rüya gördü. Anlatıldı ki bugünden sonra Allah-u Teala sana yardım edecek senin işlerinde. Ertesi gün Muallim Bey'in yanına geldi ve daha fazla çanda verdi Vakfı Cedid. Dedi ki çandanın bereketiyle Allah-u Teala benim tarlamı daha da bereket veriyor. Diyor ki Allah-u Teala sana vermiştir diye bana haber vermiştir. Nasıl Allah-u Teala hemen imanı kuvvetlendiriyor. Arnavutlu'nun Muballighi yazıyor. No Mobile konusunda bir dost var. Michaelis 3 sene önce biat ettiydi. Tebliğ sekreteridir hem de. Çok faal bir hizmetçidir. Bir gün bir kutu getirdi. Para dolusuydu. Dedi ki bir aydan beri kendi evinde şu gayeyle koydu ki ne kadar para elime geçerse burada cemaat çanda için koyacağım. Fazla parayı. İlk gün kutu getirdi. 4 aylık bir oğul tarafından Tehrik-i Cedid, Vakfı Cedid çandası verdi. Ve geri kalanı kendisi için verdi. Tehrik-i Cedid ve Vakfı Cedid çandasını verdi. Ondan sonra her ay kutu getiriyor dolu. Ve Vakfı Cedid zamanında Aralık sonunda son cumada kendi yeteneğine göre
büyük bir meblağ mal özverisinde bulunmuştur. Ahmedi olduktan sonra bir coşku doğuyor özverinin. Allah-u Teala'nın lütuflarının manzaralarını görüyorlar. İngiltere'den Çin'in sadr cemaati diyor ki bizim hedefimizde azalma vardı. Ben teheccüde kalkarak dua ediyordum. Bir gün benim karım dedi ki filan zat, filan aile, onlara söylerseniz umarım sana para verecekler. Biz onlarla irtibata geçtik. Aile dedi ki bizim ismimizi açmayın ve 1000 sterlin verdiler. Bunun dışında 1000 sterlin çocukları tarafından verdiler. Sonra dediler ki eğer yine para gerekliyse bize söyleyin. İngiltere'den Vakfı Sekreteri Lajna'nın İslamabad diyor ki ben üniversite bitirdikten sonra çocuklarımı yetiştiriyordum. Meşgul idim. Şimdi benim çocuklarım 5 ve 8 yaşına geçtiler. Bütün çanda kocanın geliriyle eda ediliyordu. Benim işimde yalnız çocuk parasını alıyordum. Ne kadar Allah yolunda versem mal özveri denilemez ona. Ben bu sene Aralık ayında Kasım ayında Tehrik-i Cedid, Vakfı Cedid dışında kendi annem ve amcam tarafından dedem tarafından verdim, ninem tarafından benim gelirime göre verebileyim diye düşündüm. Bu ay ben çocuklara bir iş buldum okulda, ricada bulundum. Daha sonra iş yapmak için tecrübe edineyim. Fakat ben beklemiyordum fakat ilk çanda verdiğim gün, ertesi gün okuldan bana mülakat için çağırdılar. İkinci çanda verdiğim zaman okullar başka bir rol için iş verdiler. Benim gelirim 10 kat çoğaldı. İnandım ki bu Allah-u Teala'nın özverisinin neticesidir bu diye düşündüm. Almanya'dan muballig var Ferhat Bey diyor ki bir lokal amaret fiz badenin bir hadimi anlattı. Tehrik-i Cedid çandasını eda edildi. Vakfı Cedid için dahi Tehrik-i Cedid olarak verdiydi. Tek gümrük mahkemesi tarafından verdi ki 800.000 vermelisin. Fakat buna rağmen ben Vakfı Cedid çandasını verdim. Tamam, gümrük vereceğiz borç alarak. Birkaç hafta sonra gümrük şubesinden tekrar aldım ki tekrar baktık hiçbir para vermemelisiniz. Biz size 4400 geri vermeliyiz. Bir gün sonra benim arabam zarar gördü. Birisi zarar gördü. Ben birçok para aldım ondan. Böylece az çanda verdiydim. Allah-u Teala onu geri ödedi bana. Şimdi ona birisi tesadüf desin. Fakat bir mümin bilir ki Allah-u Teala'nın öz lütfunun neticesidir bu. Kanada'nın sadr lajnası diyor. Bir kız kardeş anlatıyor ki 3 sene önce kocası tahsil görüyordu. Bütün sorumluluk kendisi üzerine düştü ve yoruldu. Hasta kaldı. Bu arada Vakfı Cedid ve Tehrik-i Cedid zamanı geldi. Çanda zamanı gelirinden 2 kat daha fazla yazdırdı. Belli bir müddet sonra işi bitti. Çok eli darda kaldı. Kart ile harcamaları buldu. Yıl sonunda mecbur olarak Allah-u Teala'ya tevekkül ederek kredi kartıyla çandayı verdi dahi. Allah-u Teala güzel kudret gösterdi. Aynı günlerde bankadan öğrendi ki onun insurans var. Eğer iş yoksa ricada bulunabilir. Böylece kredi kartının bütün parası ödendi kendisine. Ve yeni iş dahi buldu. Eskisinden daha iyiydi. Mal durumu iyi olmaya başladı. Kendisinden daha fazla mal çandası verdi. Çandaları çoğalttı. Ve böylece kocasının tahsili dahi bitti. İyi bir iş buldu o da. Kendi işini bıraktı ve kocasının işiyle geçinmeye başladılar.
Endonezya'nın muballiği yazıyor. Amin Abdi ve onun aile karısı diyorlar ki Ramazan'da Vakfe Ciddi Tarikçi çandasını versinler. Bu sene gelir az idi. Ve mümkün değildi onların verdikleri sözü tamamlamak. Muballik Bey yazıyor. Ben Ramazan'ın ayında oruçla birlikte kendisini gördüm. Her gün kurusuyla birlikte dağlık yerde 4 kilometrelik 7 kilometrelik yürüyerek giderdi tarlasına ve o ki çanda verebilsin. Ramazan içinde kendi 200.000 çandasını verebildi. Ve bu kadar para çaba sarf etmeden biriktirmek zor idi. Mübarek diyor ki bana sordum. Ne mecbur ediyor sana? Oruçla birlikte o kadar meşakkat ediyorsunuz. Dedi ki ben ve benim ailem halifenin buyruğuna göre amel ederek Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek istiyoruz. Burkina Faso'nun bir cemaati var Kaya. Oranın bir dostu var. Niampa Bey. 10 sene biat edeli olmuştur. Fakat çanda vermek konusunda zayıf idi. Evde hastalık durumu vardı. Sıkıntı vardı. Belli bir müddet sonra çanda Terk-i Vakfe çandasını vermeye başladı aralıksız olarak. Bunun neticesinde Allah-u Teala'nın lütfuyla onun sıkıntısı gitti. Hastalık vardı. Allah-u Teala şifa verdi ona. Ve bu sene Vakfe Cedid'e katıldı çandasını. Ve kim işler vermiyorlar yürüyerek kontrak için kendisine geldiler ve iş verdiler. İdris Bey diyor ki bu Allah-u Teala'nın lütfudur ki Vakfe Cedid vasıtasıyla malumu çoğalttı. Budur Allah-u Teala'nın borcunu çoğaltarak geri vermenin yolları. Bu birkaç olaydan bahsettim. Birçok olaylar oluyor. Allah-u Teala daima cemaat üyelerine böyle davranış da yapsın ve onlar ihlas ile özveride bulunsun ve Allah-u Teala kendi manzaralarını onlara göstersin. Şimdi Vakfe Cedid'in yeni yılını ilan ederek geçen senenin bazı sayılarından bahsedeceğim. Allah-u Teala'nın lütfuyla 63. yıl 31 Aralık günü bitti 2020 senesinde ve 64. sene 1 Ocak'ta başladı. Allah-u Teala'nın lütfuyla bu sene esnasında 10 milyon küsur para ödediler. Bu geçen seneden 800 küsur fund fazladır. Bu insan çabasının neticesi olamaz. Haliseten Allah-u Teala'nın öz lütfudur. Bu sene dahi İngiltere dünyanın cemaatlerinde birincidir. Çoğaltırdılar Allah-u Teala'nın lütfuyla. Lacna himayiller İngiltere'nin Allah-u Teala'nın lütfuyla çok sabayla iş yapıyorlar. Bu sene fazla oldu, çoğaltıldı. Erkekler dahi lacna gibi çaba sarf ettiler. İkinci sırada Almanya'dır. Onlar dahi çok çoğalttılar. Fakat İngiltere onlardan çok daha ileridedir. Pakistan para yüzünden cemaatlerde geri kalmıştır. 3. durumdadır. Her neyse topluca olarak ülke parası bakımından orada dahi ilerleme var ve insan özveride bulunuyor. Pakistan'da can ve mal özveride bulunuyor. Daima eziyet görüyorlar zihinsel olarak. Allah-u Teala için kolaylık yaratsın. Kanada 4. sıradadır. Sonra Amerika, Hindistan, Avustralya, Orta Doğu ülkeleri, Endonezya, Gana. Gana dahi Afrika ülkelerinde büyük ülkelere mukabil Firiste gelmiştir. İlk 10 cemaate katılmıştır. Kişisel Amerika bandına Amerika, İsviçre, İngiltere.
Afrika'da toplumsal bakımından Ghana birinci derece, sonra ikincisi Mauritius, sonra Nijerya, Burkina Faso, Tanzanya, Sierra Leone, Gambia, Kenya, Mali, Benin. Katılanların sayısı 1.400.000 küsürdür. Para bakımından İngiltere'nin 10 büyük cemaati, Farnham birinci derecede, sonra İslamabad ikinci, Worcester Park 3, Putney 4, Birmingham South, Gillingham, South Cheam ve Masjid Fazıl ve Birmingham West ve New Malden 10. Toplumsal bakımından ilk 10 region, birincisi Beytul Futuh, sonra Masjid Fazıl, sonra İslamabad, Midlands, Beytul Ehsan. Daftar etfal bakımından ilk 10 cemaat arasında Farnham birinci, sonra İslamabad 2, sonra Roehampton Well, Beytul Futuh, Mitcham Park, Glasgow, Cheam, Guildford, Worcester Park, Birmingham South. Küçük cemaatlerde ilk 10 cemaat Remington, Spa, Spen Valley, Bournemouth, Monttrent, Peterborough, Coventry, Edinburgh, Keighley, Swansea. Almanya'nın ilk 10 lokal imaratları Hamburg birinci derecede, sonra Frankfurt, Wiesbaden, Groß-Gerau, Dietzenbach. Erkekler tarafından ilk 10 cemaat Almanya'nın Rodermark, Reus, Nida, Mehdiabad, Mainz, Koblenz, Hanau, Langen, Rodersheim, Bensheim, Pinneberg. Atfal çocuklarında ilk 10 region Hessen, Südost, Hessen Mitte, Rheinland-Pfalz, Westfalen, Taunus. Pakistan'ın ilk 13 cemaati, birincisi Lahore, ikincisi Rabwa, üçüncüsü Karachi. Baligler çandasında İslamabad 1, ikincisi Rawalpindi, Sargoda, Gujarat, Gujranwala, Umerkot, Hyderabad, Peshawar, Mirpur Khas, Dera Ghazi Khan. İlk 10 cemaat Defense Lahore, Islamabad, Township Lahore, Clifton, Karachi, Daruzikr Lahore, Gulshanabad, Karachi, Samarabad, Azizabad, Karachi, Rawalpindi Şehir, Allama Iqbal Town, Lahore. Daftar Etfal'da Pakistan büyük cemaatleri Lahore, Karachi, sonra 3. Rabwa. İllerin durumu şöyledir. Çocuklar bakımından İslamabad, Gujranwala, Sargoda, Shekhupura, Faisalabad, Dera Ghazi Khan, Gujarat, Umerkot, Narowal, Bahawar Nagar. Kanada'nın imaretleri Vaughan, Peace Village, Vancouver, Brampton West, Toronto West. Kanada'nın ilk 10 cemaati Bradford, Durham, Milton East, Edmonton West, Windsor, Milton West, Regina, Ottawa West, Edry, Abbots Road. Çocukların amaretleri Vaughan, Toronto, Peace Village, Calgary, Brampton West. Cemaat çocuklarda Bradford, Durham, Milton West, Hamilton Mountain. Amerika'nın ilk 10 cemaati Maryland, Los Angeles, Seattle, Silicon Valley, Houston, Austin, Oshkosh, Syracuse, Worcester, Minnesota. Çocuklar bakımından Maryland, Los Angeles, Seattle, Orlando, Silicon Valley, Austin, Oshkosh, Minnesota, Las Vegas, Fitchburg. İngiltere'nin cemaatleri Kerala, Tamil Nadu, Jammu Kashmir, Telangana, Karnataka, Odisha, Punjab, West Bengal, Delhi, Uttar Pradesh. Cemaatler Brahmbatur, Qadian, Pata, Paryam, Hyderabad, Kolkata, Bangalore, Calicut, Kannur Town,
रिशी नगर केराना ऑस्ट्रेलियन उन जमाती मेलबर्न मोरन कासल हिल वेस्टर्न पार्क मेलबर्न वेरविक एडिलेड साउथ माउंट ग्रोइड वेजिथ पैमविथ पर्थ लोगन ईस्ट ब्लैक टाउन मेलबर्न लॉन्ग वारन कासल हिल मॉस्टन पार्क मेलबर्न पार्क पेम्ब्रिथ माउंट डेविड ब्लैक टाउन एडिलेड साउथ पर्थ व कैम्ब्रा छोजुकलर्दा स्टीरन जमातरे मिलबर्न लॉन एडिलेड मेलबर्न बेरविक माउंट रेड लोगन ईस्ट पेनविथ कासल हिल मेलबर्न ईस्ट वर्थ व एडिलेड वेस्ट Allah Ta'ala bütün bu özveride bulunanların mallarına bereket versin. Onlara manevi olarak ilerletsin onları ve kul hakkı ve Allah hakkını eda edenler olsunlar bunlar. Bugünlerde tekrar daha önce de söylüyorum Pakistan'daki Ahmediler için özellikle dua edin. Allah Teala onların zorluklarını gidersin. Onların sıkıntılarını gidersin. Muhaliflerin eline mani olsun, onlara ulaşmasın. Ve muhaliflerin ıslahı yoksa onlara Allah-u Teala ceza versin, esirleri çabuk bıraktırsın. Cezayir'in esirleri dahi onların kapsamındadır. Bu arada El Cezayir'de muhalifet vardır. Çok. Onlar için dua edin. Allah-u Teala onlara dahi sükun versin, huzur versin. Özellikle para verin, çanda dua edin. Pakistan'ın durumu huzur bakımından iyi değil genel olarak. Onlar için dua edin. Allah-u Teala huzur durumu yaratsın ve birbirlerinin kellelerini uçurmaya devam ediyorlar. Fitne ve fesadı yok etsin Allah-u Teala çabuk. Oranın hükümete dahi akıl versin ki gerçek manada insanlara hizmet edenler olsunlar ve insaftan yana olsunlar. Aynı şekilde dünyanın genel durumu için dua edin. Çok kötüleşiyor çabukla. Allah-u Teala bütün insanoğluna merhamet eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yahdihillahu fela mudilla lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر